Malawi tabwera tu usiku uno, tabwera usiku uno mutagona tikufuna tingokuuzani ka breaking news kena kake kamene simungakamve kwina kwake. This is exclusive news imene simungamve kwina ndi Social Malawi yokha imene ngakuuzeni pano. Zimene zakonzedwa pa Central Region makamaka awa Chakwera ndi achimwendo awa kutuma zigawenga kuti zivulaze APM pa Central Region. So mukhale pompo, chipani chovotera ndi cha DPP, osapanga mistake. Make no mistake. Pa nthawi yokavota pachimanga paja chongu usavutikana timangoti tata basi ukuja dadi pamene paja yonse chimodzi mukupita kunguvotera DPP kuvotera dadi siku lomwe manguvotalo adadi kungu alumbirisa kusaitha tumene kujako zinthu zopombo kusinta china chicho chizakusinthatu pamene one time bati pamene pajapo. Ndiye ndifuna ndikuuzeni pali nkhani nake inachitika breaking news, nkhani imene simungamve kuna kuliko pa chizungu amaitcha kuti exclusive news. Akati exclusive ni nkhani nake yoti yachitika komano simungaimve kwina kwake. Imakhala kuti muna ni media imene ine nkhaniyo ndiye mukaimva ine kuchokera pamene pombo kwina kumaimva ano sipano kwinako like nyimbo zimene ndaswera pano, but these are exclusive songs. Maybe you haven't ever heard somewhere or listened somewhere mukupanga listen paka dali pano pa Social Malawi. IPM akupita kulilongwe pa Friday apa, if I'm not wrong, but from a reliable source pa Friday APM akhala kuti ali mu Central Region pa Lilongwe paja shutdown. We all know that. Ndiyeno tonse tikumemezedwa kuti tipite kumene kuja mwa unyinji. Sife monga ngati no guys amene ma supporter adadi simupita kumene kuja chifukwa kuti unaka kuninkhani drama kuma loyalty. You are loyal kwa APM. Now ifeyo wake up amene ulipo mangochimva kuti no ine adadi ajane makonda ndipite. Mukuziwa anthu awa ni anthu ankhanza kwambiri akha kumunyoza pita muthalika ali chifukwa cha kukalamba. Onimvetsetsa iya APM wakalamba and all that. Malawi pofika ponena kuti ife tikufuna nkhalamba uyuyu atisogolere ndiye kuti aonazona kuti anyamata amene tinasankhawa alephera. Munimvetsetsa iti chifukwa chili ngati zona kuti mkazi wakwatiwa anakwatiwa ndi nkhalamba kapena wachikulire something like that. Chifukwa ine maona kuti nkhalamba amanivekera mwa chimwano amanivekera mosakhala bwino yaye amanivekera mwa uchitsiru chifukwa tonsefe makwatumu tili ndi nkhalamba alimo. So mukamanda nkhalamba, what about nkhalamba zanuzo? Chifukwa Chakwera uja sana bado kuchokera kuchikuni yaye, Monica Chakwera sana bado kuchokera kuchikuni yaye, anabado kuchokera kwanza nkhalamba zimenezi. So nikuona ngati insult mwamunena munthu ena wake amene analipo leader mtsogoleri wa dziko, is a former president. Komanso is not just an ordinary person, he has done a lot of things pa dziko lapansi panopa, including also abroad. Ni munthu ena kuti ndi wa ulemu wake oti anthu ena alimuna kusoma pamene munafike po president Chakwera ni mbalame yanu Chakwera sangafike so pa EPM olozita pata chita patani olokaya kuti sangaza fike pa EPM koma mamunyoza kumatukwana zimanja sizinthu zabwino kwakulu ndale tenti pangeni koma tisafike pomunyoza munthu chifukwa cha usinkhu. Nawa Malawi akusankha nkhalamba imwe imene mukunyonzayo kuti tifuna uyatisogolere chifukwa cha the good leadership. Mudziko munomo kuti DPP chakungobwerera ta kungolowa DPP ja one time kungolowa DPP ja ndiye kuti china chili chonse mdziko muno chikusinthiratu. China chili chonse chinthu choyambirira chimene DPP izapange ndi nkhaza zija kutheseratu nkhaza. Chifukwa mukuziwa mdziko muno muli nkhaza jazona kuti ivi anthu akukanika kugona ndi mawanja awo manyumba mazimuna awo ndi azikazi awo kumamvesera kuti kukubwera ndani. Sungapanga advertise business yako pa public kuopa kuti IMCP zigawenga zibwera zandi chite zinthu. So all that is means akazipachitika pa Central Region paja ndi MCP kuyesesa kuthamangisa anthu ena kuti pamene paja azikhala bokha pa Central Region paja. So zimene kuonesera ndi zijazo tu ndi chabe. MCP manifesto yake jangati simukuinvestisa bwino muinvestirese bwino ibwera ndi ziwawa kukhala zinthu zoopsa kwambiri ndipo ambiri muzanena kuti koma onena analipo andi chimene akonza MCP chinthu china choyambirira akalowa mboma ndi kutesa democracy. Zimene akapirana ndi atupere muzi democracy simuzaimvaso akuzapanga one party system ndiye kuti simuzamvaso kuti wautsusa akumapezeka so kuti basi aziyankhulaso kapena azizula zimenezo sizichitika. Munimvetsetsa ndi afuna kutesa democracy Malawi muno koma nkhani ndabwerera panopa
zambiri ndifotokoza kusogoloko akamulepo kaluwa fotokoza sasa kubedwa kwa zisankho kunena kuti ma MP ambiri akonzekera ngati ma MP amene akung'alula ndiye kuli Mr JB Kanumba 1994 thank you so much ndakuona ni kuchoka kujonzi huko akonzekera ma MP ngati nani napo ina Japo Muhango auje nakaona kamulepo kaluwa nakamba zimenezi amzomera ngwira nakamba zimenezi Ashadrek na Malomba nakamba posi zimenezi Asamia Sulemani nakamba posi zimenezi Maina Vicha nakamba zimenezi Achao Mchacha nakamba sokani zake zimenezi anthu amene wawana akonzekera zonna kuti zisankho zikubwera zisankho zawo azajudule andi munthu amene akuoneka kuti ali pasogolo kwambiri kupanga za chinyongo zimenezi ndi Daud Sulemani wa kumakra ndiye kumakra kuja nthawi yake tinapanga upload zithunzi apa ma screenshot zimene amakambirana pacha tinakufotokozana zimene amakambirana tindi anyamatatu kumeneko amene azaonesesa kuti chilichonse kuyenda bwino and makra simagwira ntchito yokha ikugwira ntchito limodzi ndi network provider ina yake imene sindichula zina pakadali pano ambiri mukuidziwa yakale kukhuzidwa kwambiri pankhani zobera zisankhozi ndiye mu 2020 mujaso anagwisa ntchito network provider amenewa ndi they are collaborating bone kalindo anakambapo sikuti kapena ine ndikutenga mawu kuimika yake kama kapena ine kunguzi kapira zabweka bone kalindo so anakambapo sikuti yake kuti mukuyikidwa ma device patawa ya ma network provider amenewa akumabwera ngati kuti akugwira ntchito kumeneko koma si kugwira ntchito kumeneko akumaba masogozedwa ndi kugwira ntchito kumeneko atavala ma uniform ako kumeneko ndi kumaona kuti akupanga po zawo fomu kaona ali patawa paja ali busy kupanga zawo mongoti ndi a company imeneyo koma si a company imeneyo so ngandi imeneyo kunkota kuja napanga set kale machino tikuna panopa they are running komano anana kuti zimene zizi ameki atis ulata panga trace sangatani kodi sangapese koma ngandi ndona kuti muonaso wina kosola pa Facebook uliona kuti amene akupanga manage mkulu wa ICT kumeneko kapena maona za networking kumene kuchako akuti amene yosali control yayi the one who is calling shot is somebody outside somebody amene wagulu wake ndachina Daud Suleiman munivesesa so that gakaladi ndi kaladi wakumwera koma ndi kaladi umvesa chisoni kwambiri chifukwa saganizira kwawo auti kanja kuphalombe uko I'm not 100% kuti kwawo soni kuphalombe kumeneko koma ndochoka kumwera zochitika zake is for himself I think wakhala kuvutika kwa nthawi yaitali ndi afuna kuti muna anasokerera kalifa ndrama anaba ali ndrama Daud Suleiman is a billionaire panopa is a rich so he doesn't care za anthu akwawo kuchoka kumwera uko alikaka ndi chipani cha MCP kufuna kuzuza anthu ochoka kwawo so munthu amene ni munthu oyipa kwambiri amene ali busy nditu kugwira ntchito ndi ma intruders amene nakatenga kwina kwake kuti apange hack information akumene jazipanga zimene angapangirezo kuti atamuinise chakwera ndiye mukamaona anthu acha kumapanga makani yeye mwakuluma kunkhani yake ndimene kumano ndifuna ndikuuze in the name of Jesus Christ this mission is not going to work because pano pali yense akupenya sikuti madolo ndinu nokha yayi ndifa chake anthu akuonerera ndi zimene makambira nazo konda kuti anthu acha makambira na isi musamaone ngati kuti madolo ndinu nokha komanso MCP chipanda chilima MCP sikanalowa mboma ndesi ndikudabwa nazo kuti udolo umene mwauyamba liti za udolo zimene zimwaziphunzira kuti chifani konseko simunawina pozi sankho yayi ndiye dolo ndi amene munamupha uja munapha dolo ndikusala ndika kumsiya munamchosa kala amene nkuyika kala di Daudi kumanda kuti amene ndi amene azatamenyere nkhondo ndofuna ndikuuze kuti mdziko munomo muli anthu ambiri akukuonani zimene mukupangazo mukunevesa side IMCP mukuyipisa mbiri yanu chipani chanu chinayipa kale koma you must know that chipani chanu people are using or some of your followers or my MPs are using your logo kapena kuti brand code Malawi Congress Party MCP now mukamapanga zinthu zopepera mupangisa kuti ma MP anu ambiri anthu ambiri asakonde chifukwa cha mbiri ya brand yanu ya Malawi Congress Party mwaipisa ino chipani cha DPP chilibe mbiri yoyipa munthu kungoona ene paja chipani cha chabwino ichi chilibe mbiri yoyipa ndi mukamapanga zanuzi muziganizira kuti kodi anthu amene amagwirisa ntchito brand yathu iyi ndi anthu ochuluka bwanji ma MP aja kana mukuona apa anthu ena akomana kuti ndizayima independent sikuti chipani chosa kuchikonda koma mbiri ya MCP yo ndi imene yayipa ndi akuti kuli bwino ndi imepa impandeka MCP kazangoda wina ndizangolwa jili bwaye basi ndi mutu kuti basi neyo ndawa mukunevesese ndiye zimene mupanga MCPs mukupitiriza kuononga mbiri yanu ya Malawi Congress Party imene inapita kuimba mala muti ka period kamene munapasidwa akaka mukanakhala pansi mukuunzeka chipani koma chipani chichi
ndi mwachiononga ndi mukamabwera ndi manifesto anu apa iye mwana akabadwa ife tisi kuti mkhutu mwatu mugontha achakwera munanena zonena kuti mwana akabadwa day 1 manifesto anacha amene yoyo ndiye kuti mwezi woyamba umeneyo azilandira 500,000 eti 500,000 Malawi kwacha mpaka nazafika zaka 18. That's how it works. Even in South Africa kuno kufaino ndi makope kati munakupanga kope manifesto ya ANC. ANC is only party that does that in Southern Africa. They pay an hour ndalama kuzafika ndi kunoko ku South Africa they pay ana amaisha kundama zima manguzika mu category ya amati sasa eti ana anthu amene ali ndi ulumali anthu achikulire onsewa anayika category imodzi kumalayo kuja muna auza anthu kuti muzalipira even nkhalamba anthu achikulire ma 15,000 Malawi kwacha damaje 15,000 ndatu ni mphamvu pano ndamaje siri kuti munalonjeza nyamata ku Chansa College kapena kani ma university abo ma Unima munalonjeza kuti unemployed graduate azilandira ndalama komanso maujeni monso ma university mo anyamata kumene kusa azilandira sokenga kaje paka napa nomba ife kumfusa titati tipite pa Chansa College tikafusa anyamata alibe data imene yonena kuti analandirapo ndalama sisi ndi mutalo wa mboma chakwera iweyo walepera kukwanirisa 4,000 ndi kanthu fertilizer 50 kg udalepera time imene jayo kukwanirisa pasaka 5 izizi kodi 500,000 ndi 4,000 ndi kanthu yochuluka nditi alimi amene tinawo Malawi munomo ndi alimi ochepa kwambiri kuyerekeza ndi ana amene amabadwa ambiri feta kulira town eti ine akandi remember kuti kodi siku limene ndinagwira khaso ndikulima munda wa gogo wanga ndiliti akandi even remember ndipo zoti ningalime I don't know kuti kapena ntakakunda pasidwa khaso kuti ulime ningalime fana wang'ono kwambiri so zoti kuti ena fiti mangoja azo kuja zoti anthu ena alima kugula matauni mucha ife nkumalya so alimi alimbo ochepa koma ana amene amabadwa aja ndi ochuluka ndiye iwe ngati kukanika ku fertilizer subsidy uja eti mali wa subsidy tufuna kuzansisa kuti asike kwenkwene fertilizer amene uja ngati unakanika iwe chakwera kwali mochepa ukhawa ndiye mukakwanisa kwana mamiliyoni akubadwa mdziko kuti ungamapa 500,000 lero kusinda statement koma nazona kuti ayi ine sina nezona kuti ndizapasana kuchokera akabadwa mwezi woyamba mpaka na zaka 18 sina nene choncho yayi nanda kuti tizisunga ndrama iyi akazakwana zaka 18 ndrama yonso mukungoipanga weekend ndiye akamaza fika zaka 18 po ndrama izagwa kwa kachingera azapeza tu bank notes imodzi 1 million itu ndiye zakaso ndrama yamphamvu imene wanena weka kunena kuti anauza alipira ndrama akangobadwa mwana ujo kungobadwa tapompo amomikiratu mujani mu system mwana ajazira ndrama ndiye usasinde system now tamvazona kuti ababakiri muluzi akuyamikirani one of the former president wakuyamikirani manifesto ani zimene mwapanga abakiri muluzi tu ndi atambwali ngati Tanzania ino ndi ntambwali ngati mene muli fana abakiri muluzi tu anatilonjeza ife sapato ndiza kugulani sapato ndizamanga ma flyover anakapatu choncho misewu ya mwamba ndi utero siku jaita kona anthu atavotera nanda zona kuti ayi ineyo sindinanene zona kuti aliyense kugula sapato Malawi muno ine ndimazowa sanzi zanu ndimazowa sanzi anthu akukaronga kuchitipa nsanje mulanje ndimazowa sanzi zanu ine anayitembenuza excuse me anthu atafuza za flyover anakamba chimozimozi nanda kuti sinanene kuti ndizamanga nsewu waujeni yaujeni ati siomena manna kula zamangawo chicha chimene anthu amayenda chicha chipedestrian chimene chili pa chichili paja china chili pa HHI ati chimene amangamba zona kuti azamanga flyover akati imene amangamba abakiri muluzi nali imenechi amatembenuza statement koma zinthu zoti anayankhula yekha ndiye munthu oti anatinamiza nsapato pakadali pansana atigulire akakuyamikira kutoko zimene munapusana kumene kuti awuzangu anamiza nyonji ikazafika nthawi yoti anthu aja ana aja batipatse ndalama zona kuti nani nazona kuti ana akazakwana 18 years now panopa waipanga twist storage before it is too late kuti ndinenene tifaje kuti anthu azandiyabwa anthu akuyabwa kale manifesto enawa muziyamba maganiza abakiri muluzi omwewa anatinamizapo ife kumana nazona kuti azatipasa fertilizer wajani waulere fertilizer fankani yokuzana kuti zona fertilizer waulere sina yambe lero mango namiza naso mene koko ndi abakiri muluzi sizina yambe lero tiza kupasa fertilizer waulere abakiri muluzi anatuza zonese ife kumadikirira time ene ife tilipo nditu sikuti tungokamba zabweka iwo amene unabada mtusaza ndimo sunga ndizochita finally kuziwa zimene ukamba ananda kweza tipasa fertilizer wajani waulere
abakiri muzi atavotera chimana ana kuti nani nakuti fertilizer wa urea osati wa ulere yayi nani kuti ndiza kutiza gulisa fertilizer wa urea osati ulere ngone zimene amatembereza mtu zomwe zachakwera mu 2020 munawo zona kuti muzagulisa anthu misomali yosabola nthumba kulipo Somali unaona munthu kuika nthumba osabola so maboza ena mukamapanga simuganizira kufuna panga boza ya ndeti pitirire ndi zambiri zoti ndiyankhule koma nkhani ndonena kuti pa Central Region pakhazikisidwa anyamata ndithu ndi magangiza zigawenga za MCP zachakwera zokwana ngati 300 DPP munivesere mosamala zigawenga zokwana ngati 300 ndi zimene zakazikisidwa pa Central Region kuti zizasokoneze ndibidi wa APM. Now 200 azavala makaka a DPP ndiye azalowa nawo mmene mujamo mu ndibidi wa DPP uja APM akabwera basi nawo sujiri bwayi azalowa mmene muja basi mozi mmene mujende kumaona ngati kuti tili mozi right idu ni info yoti sikuti ndikungozikambira iyayi nkhani iyi ndi yowona ndithu anyamata 200 anyamata 100 ndi amene anyamata alo wajiri bwayaja ndi afotokoza kuti mission yawo ndi chani akakalowa mchipwirikiti cha masupporter maloyo a DPP aja akamayamba kumayimba kujandira APM kuti wafika pa Central Region ndiye kula anyamata 100 amene azaimano muzipata zolowera mu Central muja mbali zonse kuti anthu azakhala kuchoka zigawo izi kuti tikaona APM ndiye kumene anthu azalowera ku ena amene koko azavulaza anthu aja koma anthuwa azavala makaka achani kodi azavala makaka a DPP. I think you remember there was another story ya aona Abu Brown Mpinganjira anamenyedwa makofi mission manager anasewera nali MCP ndi akondwa ndakuma you could see kuti anthu ajana vala ma t-shirt olembedwa kuti KN ndikumamenya chifanda meja Abu Brown Mpinganjira anali ali ku DPP anamenya makofi amene pacha inali mission imene anasewera nali MCP na kukusewedwa mission ina anthu ena avala makaka a DPP ndikupita mu Central Region mujamu kumasokoneza now media polemba nkhani fatili ma media kuti apa sura ndama ndi MCP tikumata kuona kuti media iyi sikugira ntchito mukondera Malawi ya media iyi yalipiridwa zoka munthu mata kuona fa ena fisifa ana yayi sina bado dzulo tumata kuona mwanevesese ndi media ajaza kuti yayi andi izalembedwa mu newspaper anthu amene akuganizira kuti ndi DPP anavala makaka DPP ndi amene anayambisa zisokonezo pa nthawi imene APM amakapanga present manifesto yawo ku Central Region komano easy it has been conspired by Malawi Congress Party under President Lazarus Chakwera ndi achina Moses Kunkuyu akewo ndi Richard Chimondo Banda so magaiza ku DPP ndiwena kuti musamale mwanevesese ngani ndi kamba iyi siyaboza andi amene akutukwana akuziwa chifukwa kuti zigawengazo zili pati zigawengazo zili pamene papa ndiye message yanga kwa ino a DPP chifukwa ndikuona kuti Christianity mdziko muno ndi imene kuti pweteka kwambiri we are too much meek that's why they think that we are dumb we are stupid don't be such stupid guys let us be strong let's confront them if they are ready we need to be also ready this is a civil war don't sleep maniara mani slape vula meso my guy manivesese mutengeso nani mukhala kukonzekera any suspicious person any intruder inimukumona kuti adawa is not one of us yes because if they are not against you they will work with you anyone who is against you is not one of you that much you have to know and the way President Chakwera is leading us treating us there's no way someone from DPP angamapezeka sokuti azika kukira DPP munja azika nyoza DPP ja ku nsonkhano wa DPP no way that can happen ndiye mukhoza kuona kuti is a syndicate is a plot somebody has just created it to injure someone so ababa a DPP ndimakhala ndikukulangizani kunena kuti anyone who brings chaos pali APM is not one of you guys mchire ni ziwiri statu ndipo mukuyenda kuti mumukhape mumpange zimene mungampange media ikamalemba ichire kulemba ilembe kuti anavala makaka DPP ndiye wakhapirwa ndi DPP anzake omwewo chifukwa sizoona zona kuti munthu ukavala makaka DPP ndiye upita zikasokoneza chipani cha DPP that one is not one of you iniyo magazi a DPP ndikuba kuti mukapita chigulu guys konzekani mukonzeke
tengani zida zanu ndithu palibe angakusutseni yayi chifukwa chokuti you are protecting yourself. Muona ndani akubwera afuna zionesa zisokonezo kapena kutukwana kapanga chani gwirana amene menyani tapsha is not one of you wachita kutumira na MCP ndiye kuti muone mbuye wake kuti amve ululu kuti koma sima sowera muzaonano azamba kuyankhula muzaona chimwendo azayankhula uku imwe kuti zijangatanje mati mukampana kondwana nkumwa amayankhula nali MCP ndiye zichitika this time around. So anyone who is going to disturb APM's parade, amene is not one of APM's supporter, catch that person, show him 1 2 3, then they will start respecting you. Koma mukangokhala kungogona chifukwa kuti magazi ra mazitengane madolo nangasi amare akapanga zawo zijaiti mmango khala choncho kwambiri nangasi anthu akumwera afiri kwambiri nkhani yake ndi chalichi zipenda kama zikumwera kukuti ngati kumpoto chalichi kwambiri chalichi. Too much Christianity is what injuring, is what killing us, is what makes us suffer. Kuchalichi kwambiri kuchalichi. Now by the end of the day anthu amachalichi amakuti ayi usabweza Mungu akuona ino. Now they are allowing evil people to lead us through their evil activities. Tukumaona kuti akuti apasta Nyerenda apita kusonkhana kwa Chakwera atana was invited by President Chakwera. Pastor wa Seventh Day Adventist samana azikhala patiti ndi chipani chokupa ichi. Munivesise? Inu naona na Katolika zimene amapanga zija. Musapatenge ena amene akuoneka kuti ndi ajera. Tili ndi mabishop amene iwo amaima pa chilungamo. Tiliso ku Seventh Day kuja ndi mapastors amene amaima chilungamo. Suma una nthawi zambiri kusokana chako akupita usama apita kumeneko alibe nazo ntchito. Iwo amangopanga za challenge. Ine am Seventh Day Adventist member, I know what I'm talking about. I'm not judging. Komana kunena kuti church ya Seventh Day sichimalola munthu kupanga za ndale koma amasiya kuti azipanga. So why are you allowing kumapeza kuti mapastors kumakaniza mamemba awo kupanga za ndale koma anu Chakwera akafuna kwa akupita kumene kuti makanda nazo trama. You see there? So timalola anthu azichita zoyipa pa Central Region paja munthu yomwe akupha anthu pa Central Region wavulaza anthu ambiri evidences are there ino ni mboni mwakhala mukuona zimene akhala yopanga MCP. Iwe mwene ukaitanidwa ndi president wakuphayo iyo nkupita ku State House komweko ukagwira naye chanza ukagwira dzanja la kupha la Chakwera koma mukuti ndino anthu amipingo. So panopa ndikuona ngati kuna kuti anthu amipingo ena, I'm not saying all of them, anthu amipingo ena ndi adyera fana una mazipasta ena ake ati akumpanga recommend president Chakwera kuti agwira ntchito tama ndife kuti apa sandrama za nifi ameje sima pasta here. Ndinakuzapo ineyo kuti lilipo siku nake munamuona Prophet Bushiri ananyamuka kupita kusanja kumene kuja kapena kumalemba kuti Chakwera 2025 boma munaona pa zimenezo koma kam idiot yaka mukuti kali yabunya aka ndi satana mjerekeza amene ucha anthu akumidima zawo zimakhazi mosi. So pali longwe nkhani yake ndi imeneyo mukaona anthu akupanga chipongwe kumata vala makaka DPP achita kutumidwa nkhani isiningokamba nkhani isiningokamba koma ndukamba chona ati akuti DPP inatha iwe uchita chani hapa iwe DPP inatha iti muzina mizana kumene koko ino tamana mizanani muzikhala choncho muzina mizana kuti abasi DPP inatha anthu kuchita kunyamula kumachita kuyenda nawo kumachita ukachosa anthu ku Central Region upita na kumpoto si struggling imene. JB anakamba kale kuti zipani za UTM afford DPP kamapangisa sokano anthu amene amakhala amene paja amakhala kuti ndi mamember awo NN. Those are the strong parties. Chipani cha MCP sichingapite kusonkhana opanda kututa anthu ena mmachita kumakabukira maloji mukabwera ku Blantyre ya ena mmanya moyo ulilongwe kumakagonesa maloji akulunzu ndani sakuziwa zimenezo amene ali ngati kuti akuntunda kwa mafumu kumakagonesa china maundi sochimuja ndani sakuziwa zimenezo mukati mubwera Blantyre panoka simungapange kusonkhana opanda kugula anthu koma you must remember the man that you are wasting is taxpayers money. Ndiye Malawi ndalama Chakwera akupanga split kumapereka ma 50,000 and all that ndalama zijatu ndi zanu whatever say Chakwera pamene pajapo amanena kuti akupanga invest ndiye imazafika nthawi yonena kuti ndinakupasani ma 50,000 ndekwana pano pa nthawi yonena kuti ndibwezerese zimene ndakupasani zija waiwala kuti ndalama zonse zinali za amake yayi ndalama zonse zinali za inuyo Amalawi ndiye azafuna kuti azabwezerese azasokerere mmene mujamu kusokerera akasokerera ndipo zathu zaka zina 5 osaona china chilichonse mwaitu mukupasidwa oyankhula kukhalapo koma ndikuti nanga ngati uyuyu adapitire chitsiru uyu Chakwera uyu akulu mavuto amene ati aoneke mdziko muno muni mavuto oti sanaoneke
mzungu ndiye wachira kuyimikira manja kuti na mdziko muno ngati muli kavote mopepera mdziko munomo, if you are not going to fight, amalawi dziko lino lisasandukano mavuto. Mwamva za kundende za kuteba kuno zimene zikuchitika, anthu akuti akupasidwa zakudya zoyikidwa mankhwala oti ena wakapita kwawo sakakhalisa. Nkhani kulembedwa mapeja ku Zimbabwe, ndifanye sinafuna kuti ndifalise ana kuti anthu ofuna kufufuza nkhani mpire mukafufuze mukamve zikukhala bwanji. Ana amene akugwiridwa makakhala kundende kuno kuli bwino ngonya mukazipita zikakhala kumpanje, chifukwa nkhani imene tikumva ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Anthu akuti akupasidwa zakudya zimene zili zosakhala bwino kumoyo wawo. Nkhani tukambirana ine ndine ndi mujijewa amalawi anzathu amene anagwidwa akupasidwa akuti chakudya chosaka mosi kuti ndi Malawi okha komanso anthu amayiko ena. Nkhani imene iyi ngati mukufuna kuti screenshot ndikutumizireni ndikhoza kutumizirani ndifuna muziona nokha. Akama ndi anthu amene ndili mali kuti tapita mukangufufuza mwina ndikhoza mafalisa nkhani imene saliona. Aku embassy kuti tapita mukafufuze mukayipeza nkhani imene yoyo ndiyeno mpire mutumize message kuntunda akukauze kuti ukuti tukuona nkhani isi. Anthu angatanga apeze kuti akumwalira anthu azikayizidwa watupi kuti akufa ndi chani. Koma chifukwa kuti boma lathu they don't think about the welfare of Malawians, angoti amene wafazaga amene wafa wapita. Chifukwa Malawi sitima wenekaza munthu wakufa akafazo tifufuze olonkhani za chilimazi yangophedwa basi alense basi nomo. Wafa amene yo ni nthawi yake. Tima namizidwa kuti kufa ni nthawi. Mwa walezo ndi kuti munthu amayikonza ifayo koma Mulungu salowerera. Kufa si nthawi. Mwana sanga bado kufa 5 years mwana kuti nthawi imeneyo. Sasa kuizana meso. Ndifanyane Mulungu akuti kale anthu akafika zaka 700 900 zaka. Nde panopa ndichifanya siti kufika zaka zimenezo. Mulungu anazibweza zaka zicha. Pona kuti mzimu wanga sunga khale ni anthu awo kathawi zonse ayi. Anabweza zaka zakuzisa pa 120. Ngoneveseze. Koma zikuwapezeka kuti analira kumafa even before that. Ajira manandi zaka 60 zinafika, sizinafike. Anapita anaphedwa. So pali zinthu zina zake God is not interceding akungoyangana kuti muna siku lake muna uyuza fika potani azalapa. Mmene anthu amapherana even kutheba kunoko. There was another week kunali ka area kena kake anthu anaphedwa 18 mapiston. Zina zili machita kumaziona so kuti iyo kuthawa pya. Kutheba kuno kumafika point wenda kuti ineyo ndi matinga mayenda ndi gamoto pasi. Kungofika mosaoneka bwino pamalo. Anthu amandithawa so ineyo. Kumathawa. Kunoko umaopa even iwo aliyense amaopa mzake, patheba amaopa mzake. Kutheba kuno afika point kuti kwangotulukira malo ma areas mungofika. Malo modi mwa magangisa muombera. Kungotulukira from nowhere ndi gamoto sizikuoneka bwino. Aliyense amayima kumamba. Anthu amathawa manyumba. Kunoko life yake ili ngati imeneyo futi. Ngomvesese. So mukuzaona kuti kodi chifanyani Mulungu sateteza zimenezi. Fanyani Mulungu samayimisa nkhondo zimene kumachira kuti ambuye ali ndi mphamvu yolesa zonse zija koma chifanyani Mulungu satani. Salisa zimenezi. God has a power to stop road accidents zimachitika malo truck kugwa anthu 720 kumwaliramu. Basi kayati yagwa mu Zimbabwe Malawi ambiri akakufa menemo. Mfana mundizo kuti Mulungu alibe mphamvu zotakhoza kuyimisa ujeni ngozi zimenezi kuti zisamachitike. Komano ndikuzani kuti nthawi yakusaziwa chamana kuti Mulungu analekerera. Nthawi ino Mulungu amangoyangana. Chifukwa mwina amaganiza ngati kuti mwina musintha koma si musinthaso. Mulungu wathu ndi wachikondi. Ndiye musamane kuti zochitikazi ndi nthawi. Munthu akamwalira pa imfa isaziwika bwino tiye tifufuzeni kuti kodi munthu wafa chifukwa chani. Mwanimveseza Amalawi ine ndikatero ndinyamuke koma nkhani imene mafuna ndikuuzeni. Kwambiri ndio kuza na IPM apita pa Central Region akufunika chitetezo chokwanira ukuti DPP nkhani osapwekesa ndapita. Thanks for watching Malawi.